Ration card asang von pamemedet, rat aning kethe thurpak. Jangphong Longka Bey arong along kedo Government FPR shop a-dealer Sonjoy Terang pen ration card asang von pamemedet pura rat atum aning kethe thurpak. Labangso alam ke jasemet Phre niphai 21 arni Jangphong Longka Bey arong along rong asar sorkari gaonbura, arleng kethe, kesar atum lapen beneficiaries do-an chingrumsi pherangke amei apha pen dealer Sonjoy Terang aphan aning kangsamse chepaklang rinti. Bangso ahut alanglitum pen kaningjepon ke dealer Sonjoy Terang ke ha 2020 pen card holder mate beneficiaries atum aphan sang ronpon pamemedet pusi sodak akoi pipon. Alangli keklempon thu ke inut along lin pho kipi nangji adim lin phli pichot, ilin khangdun chek lapen lin 35 kipi nangji adim lin 10 khangdunsi lin 25 pichot titi puta akoi pipon. La-anchot ta kali, osomar jangreng atum aphan ke card dolor ta sang pipedetsi kangchek pen toijui titi puta osomar jangreng apei apo ave osomar atum pen pherangke angno chethanpon. Lasonsi ajahak atum aphan ke card along amen kethapon thuji aphan tangka tame rungpon bom pu alam ta chepaklangdun rinti. Lasi dealer Sonjoy Terang along pen ke baduta sang endundelo, bonta LAMPS si endampo kalite anut kaprek aphan paklem thunangpo puta rat pen lamthe chepaklangpon. Bangso aphuthak angsong anta lo kipi dam alamthe ta chepaklangpon rinti. Non arjupon sinang alanglitum kaningje alam. Pen kethe pen sang kan pen di kan di tham sang di net ave jat di bisi di sang ke. Sang sila long le long ke. Nangkangchek amen si nangpurun di. Ration card along nangmen do ma? Ration card along nemen do. Oh, nangmethang sang cho-en longle hodai ta? Nangkangchek amen si purun di. Net ave jat ave. Kan di thom dolo. Netum ke jangreng kami ta netum ke. Latum ke jirkle bang thom det jangreng. Oh, nangtum banghini ta jirkle kle lo ma? Oh, nangtum banghini ke asang a-card along ke amen dolo. Ke sang nangpipedet, sang nangpipedet titi. Pipedet titi. Kan hini lo kan le nangpidunlo, nangpidunde titi. Nangtum nangmen kopilo bo? Aron Terang. Nang ke? Kunini Terangpi. Anke non nangtum kechobom ke konat asang lo? Ne pisar atum alongsi chodun do. Anke non nangtum kopilo kar-i ke, nangtum kematha kosonlo? Mane sang long nangji, anke la long ke-en namdelo pu tong matha ma? En namdelo si mathalo. Ako asang abang ke long nangji? Belek along tame en ke en delo atum along ke. Atum along ke en delo. Asang abang ke nangpi nangji pulo ma? Netum ta chomoi-det ke, en nangkok belek along tame, pisar along si chodun do. To, pini dak Mohongdijo Dongka Bey arong nelitum la sang aphuthak dak press meet kedo nanglitum aphan laso nangkehumri thek apot ke nanglitum pherangke abatum aphan ta suri suri akardom lo. Lasi nelitum laso a-press meet kedo nangkok, kachingvai nangkok ke nelitum la sang ahokpet pen long kelongji apot longledet, laso alam aphuthak si nelitum dak kachingvailo. Anke aphrang pini 2020 pen soselo. Kene laso dealer keklem ke aphrang pen klembomlo he. Hala abang neli ta pudam le khedelo. Sitame hala keklem tik ahut ta chiklo jon nangpipo, chiklo jon abang ke kep chik nangpipedet. Lason. Anke arjupo cholo. O cooperative sang nangleledet. Jo lason aja. Rong asor aphan nangpachobai. Anke non 2020 pen ke regular pi pilo he. Pilo sitame hala dak card along ka-issue ke inut alongsi lin phok. Lin phok kali, inut alongsi ilin un thandetlo. Pen mo pen rong asar, ophong asar atum, pen bo gaonbura atum ningje thanlo, hala Antyodaya pu along ke lin 35, lin 35 along ke mame aphan ke edang pichot, lin 15 thanpet, mame aphan edang lin pho pipo, lin 10 thanpet, jo lapuson ining kangsamsi dokok. Lasi nelitum pini press meet do nangkok. Lasi nanglitum aphan nangchopha ke lasi. Lasi nelitum ke non ke ining ingsamsi detlo. Lasi nelitum lo kipi DC baideo aphan pilo, MP aphan pilo, along along pilo. Lasi laso alam aphuthak ahokpet council kachari atum kethe keding CM pen danglok, CM, EM, lapen ke DC kadokave atum ta laso alam aputhak ke nangrapdun ra nangsaidunvek tu pusi choningrilo. Ansi neli lam kethe kangtonlo. So banghini achiklo vang kelong tang ke, lin phli kelong nangji adim along ke lin pho kelong nangji adim along ke ilin lin kenangthan pet. Anke osomar aphan ta amen le thapdun ta, amen nanglelelang pu apoisa kepidun bompo, amen ke kaita nangpalele, anke asang ke lin phli phli si inut ke kelong chotlo. Oh, ante la amen kethap along poisa ko-an lo nangke-en en ke? Ke nelo pharo pho pho lo kepi ta. Inut along? Bangkethom pen ke suri isi ra pharo isi nangji pulo, seta non ko la pharo pho nangpinon, ke la mo pharo throk ke mo nangpi nangpo pulo. Anke jo akam keklem pen ta nangkachok pipe poisa le pidun ta, anke achiklo jan vang le charju ta, osomar amen nangledun ma pule arju ta nanglelelang pu. Anke la lin phli phli si longdun bomlo, ta ta penang so banghini le ke-ong ta longdun de atuchi vetlo. Ni ko-an pleng tang la nangtum osomar? Mane ajak ding ulo kepidun ke, seta charjudunpo longledet tiktik lo. Dukan isi anta ka bana? Oh, dolo. Chuning ta pidunlo, anke nanglele. Anke pining abang ke lake non helang he kepidun. Labang ke chuning ta dun ta. Chuning ta poisa pidun? Chuning ta pidunlo, ako non pining ta poisa pidun? Pining abang ke pharo thom lang. Chuning kepidun abang ke pharo pho, labang ke ne methang si pidun norlo. Osomar aphan bangkethom amen si thapdunlo, nangleledetlo. Ke arjudun ta tam apak si longrong kepilo. Mane neli dak pen le em klemlo, jasi nangchethak thak he. Tha dak pen nangleledetlo pusi nangchethak ta. Ne ta hala an nangkechinidetlo, ta klem nangji adan adim an ke ne ta poisa la-an nang ta ne chepidundunlo. Ta asang kelong nang kaita chiklo jon ta lin phli phli pen lin ke. Lasi netum abang ke rat pen ta chekroilo, laso dealer along abang ke en-un-edetlo. Lo manja le em kadokave rat le chekroipet pute manja le en-un nang putame en-unpo. Ako dak rong le kadokave rat atum le cheton pute dak le klem abang do pute daksi chevandetpo ke alun atum abang ke. Chevang ke nangdetlo. Ningkan kethom he, anke ningkan isi pidunlo, mari ke lata amen nanglele angko, kethom aningkan, pining aningkan sangko pidun thulo, la-an sang nang nangkelele ne chena nang. Oh, la osomar atum aphan amen kethapdun pu ke ante nangledun phitphitlo ma? Pining si kethapdun nang, sopi aphan abang ke no pine no bosor velang sopi ke. Ma lasi pining thapdunlo. Pining nangleji ne nanglele ne la-an vet. Ante mo pen hala pu nat kipu poisa pidun nang nang pu kana lo nang? Pining ke pining lo pharo isi lo pidun nang. Pining ningkan isi ne pinan hani thapdun abang ke pharo pho lo. Anke pharo pho thapdunlo, anke pining nangsi nangkelelang. Pining ta kan nangledunlo. Ong, data dolo, ma, non phi dong data, ahut pen lin ni, ahut pen lin thom ave je. Laso long da, pisi kom hek ma, pu, pisi ma tha da. Ne ke lin pho bo kelongdun nangji aron ke. Oh, aron lin pho. Lin pho longdun dun ma? Lin pho, la, long da ti, ahut pen lin thom, ahut pen lin ni som ave ya. Nangmen chethan tha. Thong Teron. Kroikre lo. Ini chevanpo abang van thek atum vanpo. Mane the te, methang kami human jata mi che-enampo. Prang prang so. Sitame la, Sanjoy Terang abang lo ke klem longlelo. Klem longlelo la, Sanjoy Terang abang. Kini inut alongsi, tin phli phli avelo Sanjoy Terang asang nangpi ke, lasi laphan kejok ta kroikre lo, nima ta kroikre lo. Ante nangtum ke non nangkele achiklo pen abang ke hadak tong en unji pulo ma, mate hadak ke en namdelo pulo ante nangtum ke matha ve? Lapulo mo Borkangpura ke ningje atenglo. Borkangpura ningje atengsi kloi nangkokpo netum ta. Nangtum aning kemathadet abang ke koson, aning kehangdet abang? পাঁচজন মানুহ থকাতে 5 কেজি কাটে। ইমানহে আৰু। আৰু কি, আপোনালোকে এতিয়া কি খুজিছে? মানে তাতেহে সঞ্জয় তিৰাং লগত ল'ব যাব নে ল'ব নাযাম? চব মানুহ নাযালেতো আমাৰবিলাকে নাযাব আৰু। একেলগতে যাই কিনে। আপোনাৰ ঘৰতে কিমানজন পায় চাউলটো? মইতো তিনিজনহে থাকে, 12 কেজিহে পায়। অ। 3 কেজি কাটে। অ, 3 কেজি কাটিছে। অ। মানুহ কম আছে না, 1 কেজি কাটিলে হয় না, নহয়তো। ঢেৰ মানুহ আছে, বাঙালী আৰু মণিপুৰী। 10জন মানুহতে খবৰ পোৱা নাই যে। 10 কেজি কাটে। খবৰ পোৱা নাই, এইটো কাৰণে। আৰু পাঁচজন থাকিলে এইটো 5 কেজি কাটে, এনেকুৱাহে। কুকুৰাহে মই কেজিয়ে পায়। চাউলটো গ'ল। যেতিয়াৰ পৰা মানে কিবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, তেতিয়াৰ পৰাই মানে চাউলটো ইমানে পায়। চাউলটো এই কিবা 16 কেজিয়ে পায়। মানে আমি যদি এনেকা কাটি থাকিলে আমি বান্ধাত হ'লেও আমি ওলাই ল'ম। ইয়াত নোলাম আমি চাউল। সেইটো কৰিম আমি। আৰু এইটো যোনটো চাউল ডিলাৰ নামটো কি আছিলে? সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। সঞ্জয় তেৰাং। অ, যিহেতু সঞ্জয় তেৰাং লগততো ল'ব নাযায় আৰু। নাযাওঁ আৰু এনেকা হ'লে আমি। চাউল এনেকে পাই থাকিলে গাঁৱৰ মানুহ চবেও নাযায়। এনেকাতো চবেও মানে আমি একতা হৈ পেলাই ওলাই আহিছে। লাগিলে মাঞ্জাত ওলাই ল'ম আমি। Manja pen Momta Timungpi report, North East Karbi Live.